Oke. Jangan lupa subscribe YouTube channel Toba TV dan pastikan untuk kamu menyalakan lonceng notifikasinya. Aljab Maulana na marumur 22 taon, masyarakat Ciamis, Jawa Barat, na maup di Tao Toba di ari Minggu 5 Juni 2022, ujungna boi dapot. Pak, tolong, Pak. Kancingnya aja nih. Kancingnya dibuka. Udah, udah, Bang. Udah, Bang. Udah. Udah koyak, udah koyak. Udah koyak. Enggak, taruh ke sini dulu. On ma proses di na mangalului jolma na maup di Tao Toba di ari Senen, 6 Juni 2022 arian. Dung dibaritahon naung mago di ari Minggu, 5 Juni 2022 botari. Na maup i Tao Toba i margoar Aljab Maulana, parkarejo ni konstruksi na mamungka jambatan Tano Ponggol, na maup tingki marlange dohot donganna tolu halak i Huta Parsaoran Sada, Kecamatan Pangururan, Kabupaten Samosir. Alai si tolu halak donganna i, iselamathon masyarakat na disi, na maup di Tao Toba i ndang boi ditolong ala ni bagas ni Tao Toba. Di na mangalului jolma na maup di tao i sampe do tonga borngin. Di ari Senen manogotna i tong dope dilului mamangke parau karet dohot jala. Di na mandiori i dohot do tentara, Basarnas, huhut masyarakat mangurupi. Di bawahnya, di bawah kalian, Bang. Aku ai, aku ai. Humas SAR Medan Sariman Sitorus mandokkon, tim SAR na dohot mangalului marlange, mardalan pangke garis tali. Di na mandiori, angka tim SAR gabungan i mandapot jolma na maup i di bagasan 5 meter di Tao Toba i. Dung i tim mangalehon na monding i tu PT Wika, laho diboan tu RSUD Pangururan.